Friends, sakantikon rimchaksoenga. Ia angni gitalgipa update video-na, anga da·al mai vlog-ko taria, ia Nabang Bazar ia jolchi anga uano drone shot-ra, saksa abi angna comment ka·a aro, ia maiba Nabang Bazar-ko, ia jolko drone shot ra·na ine agana aro. Uni gimin angaba ianga, Kisneo kam dongamo uani somoion anga ianga aro. Na·songni songoba indike dakgipa video tarina nanga ong·ode, drone shot tarina nanga ong·ode, na·songba comment ka·atbo, na·songni songko, anga na·songni songo iangemung anga video tarigen, video tarina anga jotton ka·gen, na·songba comment ka·atbo, na·songni songni bimungko. Mo, hai dakode, joljol mo.